Selle nädala algul Brüsselis Euroopa Parlamendis keskenduti väga suurel määral Ukrainale ja eriti Krimmile. Nimelt tuli tagasi parlamendi delegatsioon, kes nädalavahetusel külastas Ukrainat, valmis esimeseks lugemiseks Noore Landsbergise põhjapanev raport suhetest Venemaaga ja täna 24. märtsil arutas julgeoleku- ja kaitse allkomisjon olukorda Krimmis, esines Krimmi tatalaste medžlise juhataja Tšubarov, Ukraina saadik Euroopa Liidu juures Jelisejev ja mitmed teised, muuhulgas ka Ukrainast Krimmi peapiiskop. Olukord on võib-olla praegu see, mida meenutas meie president Ilves alles paar päeva tagasi siin Brüsselis. Nimelt, et kui me ei anna Ukrainale kaitseks relvi, kui me ei süvenda sanktsioone, kas Euroopa Liidul on plaani B? See küsimus hõljub siiamaani õhus, sellepärast, et mis puutub Krimmi ja Krimmi annekteerimise aastapäev on just saabunud, siis Krimmi esindajate kartused on eriti selles, et seoses Donbassi ja kõige muuga on Krimm jäänud kuidagi tahaplaanile. See on unustatud. Gabrielius Landsbergise peamine sõnum oli see, et oma hoiaku võtmises suhetes Venemaaga Euroopa Parlament peab keskenduma põhimõtetele, mitte laskma ennast kanda ajalehtede juhtpealkirjadest, mis püüavad just näidata, et vaadake, vaherahu enam-vähem peab ja kas ei oleks aeg mitte uuesti alustada dialoogi Venemaaga, jättes Krimmi kõrvale. Minu seisukoht, mida ma väljendasin eile väliskomisjonis, oli see, et iga selline ebamäärane kompromiss, mis otsib väikesi järeleandmise Venemaa poolt, tähendab kompromissi ohvrite arvel ja tähendab ka kindlasti edasisi ohvreid. Seega ma olen tegelikult mul on hea meel minu Rumeenia kolleegi Pasku, endise Rumeenia kaitseministri raportist, mis on samuti valmis. See käsitleb uut julgeolekuolukorda Musta mere piirkonnas ja seal on väga selged paragrahvid, mis loodetavasti lähevad ka hääletusel läbi. Nimelt, et ei mingisugust sanktsioonide lõdvendamist ega Venemaaga suhete normaliseerumist ei saa toimuda, kui ei ole tagatud Ukraina territooriumi terviklikkus. On loomulikult erinevad seisukohti. Näiteks Austria sotsialist Freund, kes külastas ka Kiievit nädalavahetusel, tunnistas, et vaherahu rikkuvad põhiliselt separatistid ja ukrainlastel on väga raske vastamata jätta. Kuid, mis puutub relvade tarnimisse Ukraina valitsusele, ütles ta selgelt välja niisuguse tüüpilise seisukoha, et uute relvade söötmine sõjale ei kiirenda selle lõppu ja ta ei pea seda mingisuguseks lahenduseks, kui vaadata Euroopa Liidu huvide seisukohalt. Kindlasti see seisukoht ei ole praegusel momendil õige. Ma küsisin uuesti Ukraina suursaadikult Jelisejevilt, kas ta peab vajalikuks seda, et kaitserelvade tarnimist suurendada või üldse sisse viia ja kas ta peab vajalikuks uute sanktsioonide kehtestamist või sanktsioonide laiendamist näiteks isikute arvel, kes vastutavad Vene valelikku ja rahvastevahelist vaenu õhutava propaganda eest. Vastus mõlemale küsimusele oli selgelt positiivne. Jah, me vajame mõlemat. Me vajame sanktsioonide laiendamist ja me vajame enesekaitseks relvi. See vastus tuli muide ka Ukraina peapiiskopilt Krimmist, kes selgelt toonitas seda sama. Krimmi olukord on omaette ooper
ja on selge, et tatarlaste esinduskogu Medžlis on oma tegevuses praegu takistatud juba aasta. On selge, et majanduslik olukord halveneb, et inimõiguste olukord on samuti halvenenud ja kindlasti me pooldame seda, et tuleb rakendada kõiki abinõusid, et Krimmi lubada rahvusvahelised järelevalveorganisatsioonid. Euroopa Julgeoleku- ja Koostööorganisatsioon, ÜRO, inimõiguste organisatsioonide esindajad ja nii edasi. Sest ainult nende juuresolek saab pidurdada rahvuslikul ja riiklikul alusel teatud osa elanikkonna diskrimineerimist, näiteks kellele surutakse sunniviisiliselt peale kodakondsus, saab takistada inimeste kadumist, saab takistada seda, et ukrainakeelsed koolid olevat nüüd täiesti suletud, et tatarikeelsed koolid on sulgemisel, et Medžlis ei saa koos käia, viimane koosolek toimus Skype'i teel, sest 833 Medžlise liikmest on juba Ukrainas ja neid ei lasta kodumaale tagasi ja nii edasi ja nii edasi. Kuid, nagu öeldud, oluline on praegu see, et Euroopa Parlament on kujundamas tegelikult väga tõsist seisukohta suhetes Venemaaga ja on loota, et vaatamata teatud eriarvamustele suuremad fraktsioonid pooldavad selle seisukoha tugevdamist ja selget vastuvõtmist. Ja tahaks lõpuks tsiteerida minu head kolleegi, vana kolleegi Charles Tannockit, kes on praegu konservatiivse grupi välispoliitika eeskõneleja. Oma eilses arutelus Landsbergise raporti üle Tannock ütles, et ma olin omal ajal ka Euroopa Rahvapartei grupis ja ma kuulasin teie vanaisa viitautas Landsbergi hoiatusi Venemaa agressiooni eest. Ma ei võtnud neid tõsiselt, aga täna ma tunnistan oma viga ja palun andke oma vanaisale see edasi. Mina eksisin ja temal oli õigus.